Hello, sopi u le naote. Dama hinkho naman jing u hinam, kei jong kadam jingin, tuni hin thusim ngainom tah, lungset umtah khat ana ngaikhom kit u hitin. Thusim ihin ngai diu chu ahile, isopi pau Ngamtinthang Tuboi in ahin sut mama thusim khat ahi. Tun aman ahin sut bangbangin athusim langa ana lut kit tau hite. Kaneo lai, nungah gollhang kilungset dan ho kana mu ji le kalung adong jin. Abang le kanui ejan, kana japi ji e, ibola hibanga kingai, ki-it u ham ti hi chapang lunggel a chun koiman eihetpeh lou vang a chun kaboi ji lheh e. Phat hung che chen school kahung kai tan. Nungah hel di jong ilunga ahung um jap jap tan ahivang, kami dei tabang kamu lou jeh a chun nungah jo louva chun class 12 chan kahin chai tan. Kaloi ho kavet le abang le kathang ase jin, abang le kachimpeh lheh jin, aboi dan u le alunggel genthei ji dan u chu adongmau toh akimu louna asot ji phat teng u le ikoma asei ji vang uva chun, gul chu louva chun gul gu ahipoi ti banga chun donsen kana neipeh ji lou jeh a chun kacham louva kei dia nungah graduate kipat pat helpeh di eigot vang uva chun ajol jol, asei sei toh nakidei diu ahi tia kaseipeh ji le athipdoh ji tauve. First year jong kahung galkai tauvin, second year jong. Second year jong kum keh lang ahung che tah vang uva chun veuvin, angai ngai ahi e ti te chu kana hi nalai jin, Christmas, New Year kichai jou phalbi nilum kaki-oi u le kaloi ho khat ahungin, college la kikai lou thotho ding, ina imo umsah uvin, Ukhrul langa kanjame in che taute tia ahin sei le, aum jousen pha kasa cheh uvin, iti kakihou u hitam. Ani mama a che dinga chun kahung kihou lhah u le kaloi pauvin, naicha nahisah u ham, jing le nom in che naute atin, ajing a chun kahung kisuhtoh u le mi sagi a che dinga chun kahung tauve. Nilhah pung 2 vel a chun akho kagalhun u le mi athip beh jingin, kanjame khoh jeh a koima ina umlouva lou geh ahiuvin, keiho jong kana tohna diu te ina kagalut u le anu bou ana umin, amaho louva natonga kache diu dan thu kaseipeh u le akipa dan chu, jan geh a jing le noptah a che ding katiu le anompon, pung 4 lhin ding kona chun lou langa dinga chun eipui tauve. Phalbi nisa alep vah jeh a chun chomkhat kache u le kho ajing doh tan. Jan noi lamjot akichal lheh vang a chun pung 10 dungin ajao lah u akigalmu pan tan, amun amun avah lah lah in khoiva ako sunga ul abang jingin, kagalhun u le mi 10 lang ana um uvin, keiho kahi u le alou neite ahi kit u le mi 20 kaval uve. Bu akiti vang a chun inlang in ho sanga len jo mun umlouna dunga ground a aman u ti beh hinte. Bu kane pai pai uvin kalel thim jeh uva chun kihou man louva chun ka imu tauve. Jingkah ahung hi ahin, ka imut up dan u chu ina imu kakihisah in ahung choh the thu in, kanaote insunga kichem dan a chun kagelin kasenin, chapang, jingkah laitah a nakichep pan kit u hitam tia kale imut le, kaloi khat in olchan, bai, mi natoh kipan gam te tia ahung sei le, kaumna kahin kihetdoh in gangchel a kahung thodoh le eihin veuvin, einuisat uvin, kakiphalam valin kamai kakiphetdoh in natong dinga kahung kigotdoh le apau ahung toh in, tun chapang ho kichem taute, alen ho jong ahung thodoh tan tia ahin sei in, kei jong sei ding hetlou man a chun nuitoh mo sesu a chun kamoh nu e. Keiho ahung thah sese, kanja sat dia eipui uvin alhang kavet le kangap lel in kangoidoh gu jing e. Kahin sat uvin bu neh ding phat na chun kasatdoh chengse u chu buh langa kahin poh uvin, kapho uvin bu kaga kinehdoh tauve. Chomkhat kakichol uvin chujouva chun keiho thathah ti dan diuva chun eihin chilsah uvin, adang hon ameh uvin, ahung tam phat na chun kameh u le anamin kakham gam uvin, koina toh umlouva chun kachuti houlim uvin, bu kine chai pan igilkel kit ta. Theithuh neh dinga chun eihin peuvin kaneh u le kahung limdoh hot uvin natoh kahin pan kit tauve. Nilhah natoh ngah chun kaloi hon lou jaova gava ute atiuvin, kaga cheu le nop kasa thei lheh jing uve. Bu ni le thum ham kahin chon man uvin kahung kile tauve. Nilhah bu kahin neh uleh atui dan chu alhum leuvin akichim thei hih e. Hitia na kahin toh jing phat uva chun Kanchana jong eijo lou hitam, kikila toh thei hitam, ima jong kati tapouvin on phat le bu chot to katho jiu le alhanglet jeh a chun hapta khat val kasulut uve. Aning lang pena nungah thum um lah a khatnu chu kamu a pat aumchan le achon dan chu achon nem lheh in vetnomna le lungsetna tah khat kahin nei tan. Ka onchan uleh kaloiho toh kache jiuvin amaho jong bu dinga nungah hel ngen ahi jeh uva chun akilhon khom vang uva chun lamkim lai le kachang kahidoh ji tan. Atamjon kachang a chun kagache ji e. Jol ding tia lung kahin gel le akiphat lam toh kijapi kakop kit in ipi hile kihetpi masat in tin kaloi senior ho chun asei phat uva chun hiti chun ahitheina dinga chun ka on phat seh a kache jing jeh a chun amaho bu a um ho toh kahung kiheto gamun anop chom lheh jing e. Mi koma um a sum lo akihi jeh a chun dei banga chun akium thei pon aboi thou ve. Eima on kah lah a igache ji teng jongle amaho boi pet ham ana hi kit jin, choldo ni bou koima natong louva kichol ahi jeh a chun hapta lhung a chun choldo ni hung lhun ding kangah lel lheh ji e. Choldo ni ahung lhun a chun jingkah bu neh chai a chun Hatneikim, Kikim koma che ding tin kaloi khat toh kahung kigo lhon tan. Samthao nu ding abei phat a chun ankam thao jolsel a chun kahin kinun kache lhon le amaho jong ana mo tou pet ana hin keini jong katou lhon in kakihoulim ule Kikim cha om dinga chun agache lut in ken jong kajui lut in Kim, napon tho e kati le kiphalam tah le nui hiuva chun he o, numei kihe a hiche ho hi ibol lou le atin Kim, iti nache diham tia kadoh le kahe he he o, akichai kah a kiumna lou diham, nang la iti nache diham he o ahin tin chomkhat kium be nalai inte tin akhomo kadoh in kakihoulim lhon ken jong Kim, thil khat kasei ding ham kati le sei o he o, khat bou nati ham, tamtah jong nasei thei e tia amai lhaisel a asei toh avet eihin kop le kasei ding jouse koi ham khat in eilah mangpeh abang jing tan kamo kigel den lai ahin aloiho khat in Kim, cha min lou lai ham tia ahin sei le amin tai atin cha bel adop ma ache, kei jong kache doh in kadon uvin kaloipa koma aloi teni kava doh pin cha don chai le tia kasei le henge atin cha kahin don chai uva chun Kikim loi teni koma neh thei kakichoh te tin apuidoh tan. Amaho chedoh phat a chun ken jong Kim, anjo a cha nom pet na sei ding kati chu imadang jong ahipoi, nalunggel lou lam tah jong himai thei ahin ipi hijongle kasei ding hi nei ngailhah peh in tia kasei le he o, ipi lomlom nasei got na, nachuti kiphat lam tam atin kei jong osoh do mo thim a chun Kim, kahin mu masat ni a pat a chu na umchan dan ho kavet nom, hiche a pat a chu kahin lungset kahin ngai in sei ding kati le natoh akiboi ji toh chuna kah a ipi ti phatna sei ding ham kahethei ji pon kaneo lai in khat in mi alungsetna ana ngai le kana nuisat jin nang kahin mu a pat a ipi jouse kahethem soh kei tai, ipi ahi tua kamol tah a nakoma kahin lel thim thu cheng hi nao bangin neisanpeh in tia kasei jing le he o, kana hetsa ahi nahin sei ding, nalungset thei, nei ngailut thei kachan jeh in kakipah e, tua nathusei neilungsetna hi nahi chen le chun nasei thu cheng ho hi nakinung lah toh nom ding nakisih ding ahi atin kalungthim chu aboi lheh jingin ipi aseina ahi kahethem thei pon eisunoh phah lheh jing e. Ken jong Kim, kalungsetna kahin ti chu twi kibosa kile lo khom thei lou banga nunglah doh kit ding le kisih ding kahi hih e tia kasei chai a chun kaloipa ho jong ahung lhungdoh tauvin aban sei be louva chun thudang a chun kakihoulim tauve. Kalungthim a chun kaloipa ho potdoh chu chom kasah dan chu jun tha a che kabahsah jing e. Aumkhompi adang ho jong agava doh u ahung kile phat uva chun ima seibe na thei ahilou phat na chun thudang dang kasei khom uvin Kikim jong nilhah bu ding aloi numei ho toh ahon u le aboi phat na chun kahung kile hon in lampi a kaloipan ipi ti nam nakihou hon tin eihin dongin olmo hih in amaho lou buh lang in mai leitol bah kah a iche ding ahi tin kasei in Kikim thusei ho seidoh louva chun kaum tai. Athusei hon eisunoh phah eisulunggim lheh jingin an neh twi don jong atwi thei tapoi. Ajing gancha meh pet na kagel in ipi aseina ahidem tia kagel vang chun, donbutna ding aum thei pon, achuhna pen umlou, abang le kikim hi. Aji neisa hung kinungle ahi jeh a asei ahidem, ole natna jendam theilou anei ahidem tin, koipa ham khat in vompi kap, athi lou, anung jui ding ati le, ajou le lampi a eina chang hen lang hile, kei joh eisukha tale, tite dan a chun, ti ngen bou va chun kalung a chun aum in, kancha khat kameh chu lunggel puma kana meh le, minute 30 lang kana meh mong den le, kaloi ho khat in bai tia eihin kou le, kahung kinglap in aman jong bai, adang tamtah meh ding aum nalai e, ole hiche bou chu meh meh jing ding nati hitam tin eihin tot in, sei ding hetlou man a chun, tua pa hi hoi hi a le, kasot meh mong ahi tin kale sei in, hitia ni ni lang kagel gel kah chun kanatoh jong achal mo liu tan. Amaho lou bou a che a, gadoh chena het ding tailou upai um tapon. Natoh akiboi toh, amaho lou buh toh keiho lou buh chu minute 50 val kijot ahi jeh a chun, noma gache a kholai lena thei ahipon. Phat ong pungkal 2 bep ahi jin. Iche a hichu gasei jing thei hikit lou. Phat ong vet kit angai jeh a chun, map 2 pong 5 angai tan, hitia um chu ikhut a linglutna ining kihel a, lahdoh kal kingah lel katho tan, nilhah khat natoh kikhen khen in kaloipan, anungah nu koma gache vah hite atin, minute 25 ham bou kijot ahi jeh a chun, kagache lhon tan, anungah nu umna lou buh ten dukan ti ding ham jong abol tha jeh a chun, mi alut apot akimat chet jing in, chomkhat katou lhon le, Kikim loi teni thil cho ding a chun ahung lhon in, adei ngai lhon ho akilah chai lhon a chun, che ding ati lhon tan, kaloipa anungah nu koma um gel phalou va chun bai, Kikim loi teni gadah hite katin kakoudoh in, khatnu kaloipa toh kakilhonsah in, Kikim akho kibahpi nu kin kakilhonpi in, kihoulim toh thon, kin jong kamodoh jing tan bem. Bem, ipi tia Kikim koma kalungsetna kasei le, ajou le nakisih ding ahi tia asei ham? Ipi jeh ham tia kadoh le la eiseipeh pon kati le, aman jong, Kikim khu lungset umtah ahi e. Ama apen jeh a anu ana thin, ama le apa bouseh ahung kisin lhon in, minu jaolouva insung ahahsat jeh a chun apan kum 5 alhin lhin in jitha anei kit tan, anu thah in jong ana lungset nan ahivang, aman cha ahin nei a chun, Kikim ahin mu nom pan tapon, a-eng bol lheh jin, apan vang alungset lheh e, sun nilhum a natunga apotdoh ji le ahepha pon. Kikim jong chapang cha ahi nalai vang a chun anun abolsetna ho apa koma aseidoh pon. Aman thoh thei dandan a chun ana thoh e, anaote adonsah jin, sun le aloi ho koma kichem a che ding ati jongle, tui athalsah jin, hiti chun genthei tah chun ahin bol in, ahivang Kikim in anu bangin agel in avetda le avetda chom pon, angailu lheh jing e, anaote jong angailu lheh in, chutia ahung letdom school kai thei ahung hi phat na chun anaote toh school ahung kai jing uvin, class 5 ahin chai ahin, akum kit in anun apa koma Kikim school kai ngahsah hitin, kei toh kitho tange, anaote joh kaisah hite ati le apa anom pon, ahivang lhakhat lang asei a, a-insung uva lungkul tah a aum jing phat na chun ajonan apan jong kaisah lou ding ana ti ahite. Tua sum lo a ahung jong hi anaote admission bolna dia anun ahin sol ahi e tia kilhon puma asei kangai ham kiti chu kamitlhi ana pot man in, Bebem mu lou kah chun kakitheh gangchel in, amaho lou buh kagalhun le Kikim mai lhaisel a ahung doh kamu le, kalungsetna kangaina akibe asang cheh tan, ima seidoh vah theilouva kaum le ama joh in eihung houpi masat in, he o, hung tou lhon o, atin katou lhon in, minute 5 ham jouva chun ageisang ding phat na chun kin jong Kim, che lhon tange, Sunday ni le hung kit lhon tange tin kahung doh lhon in, amaho buh kahin khel lhon a pat a chun che tho tabang, lhai tho tabang a chun kahung lhon le nachang sal a chun kahung lhung lhon in, sun nilhum a kanatoh sang a chun kalel joi. Alangkhat na kalungboina jouse akicheh tah jeh a chun khoh kasa pon. Kaloipa vang bai, tukal hung kit taponge atin bu kaneh lhon in, kabol ngai ngai u kabol uvin, jan kahung kicholdoh uvin, nidang bang louva chun ka imu thei pon. Kikim kagel le agentheina ho kaga gelpeh le athuh hah lheh ding dan kahen, kapon lheh jing e, kichen jing ding genthei jongle genthei khom ding tia kaduthusam na lama chun pung 2 ana lhatan. Kaloi ho imut nop, aha imut thei dan u chu Koubru lamdouva Shaktiman se kalal abang uvin, kidel jongle delphah but jong hitaponte, kei jong ka imutan. Ni thum ham bou choldo ni ahung lhun ding chu kangah lel lheh jingin, nidan le nikho jong chalmo kasa lheh jingin, nahna chun ahung hitan. Jingkah baneh chai a chun kaloi ho chepi dia katep le koima ahung nop lou phat na chun kachanga chun kachen, lampi a lou bu a thil kijohna a ama ding le aloi ho ding nehthei kachopan kache le nungah umna jep chu gollhang tamtah ana umin, kei jong kaga kiheng lut in amaho kihoulim kangai le che vah dam tia kangah le ahoulim u chu pat kinot kilhamte kiseina abah phat na chun kin jong ahi titi le kinepna jouse huila a changvai kithe bang ding ahi tin polanga chun kapot in Bebem kakou le ahung pot in, Kikim neiga koupeh ding ham tia kasei le khohlou atin alut in chomkhat jouva chun ahung potdoh lhonin kin jong Kim, naboi louna ding le seinom khoh tah khat kanei e kati le, ipi jong kaboi ding ham he o ahin tin, kanehthei hin choh chu Bebem kapen, keini akom langa khun kache lhon inge kati le, che nop lhon o atin ama lut tan, keini jong kache phei lhonin thingphung lim noi khat kaphah lhon a chun, hilai a hin tou hite, anop e tin kahoupi tan. Thu dang dang kasei khomin kin jong Kim khatvei a kasei ban, kalungsetna thu chu tunia vela lel kit dia kahung ahi, nahetsa ahitan, tuni ipi nagel em, neisei chetpeh tan tin kasei le he o, kaseisa hitalou ham, kahinkho man dan hele chun navel seilou ding ahitai kati chu nahimil hitam tin kiphalam tah chun ahin sei kit in kin jong khatvei a Bebem kahung thah a chu abona asei soh kei ahitai. Hiche ho mana kalungsetna le kalungsetna le lahdoh dia nagel ham, kalungsetna kati ni apat in kalungsetna akim hih e. Ahi chu hihi jing ahi. Bebem kadoh a nahinkho man dan abona eiseipeh apat na chun nang kalungsetna akibe cheh joh e. Nang kalungsetna hi tunia ikom lhona thingna louna ganhing ju le va ho hi eihet thempeh in pang tante. Kei jong anopsak kahi hih e. Kanaote kavet deh tamin hahsatah a kimangcha kahi bouve. Kisondelna ding imacha aum hih e. Kahin hethem e, nathohna ding abonchan tia kasei le dangchah pettah a twi themkhat dona hung haldoh ahung bangin eihin ven. He o, kahin dan abona nahet jou nunga, mi kamol leiset chihna neilou, neingai, neilungset nalai le ipi kasei be dam henge kanom e. Ahivang khonung le genthei kei kana hisah hih in, hitiho kana gelna lama kana seipeh vah louna ahi tia alunggel jouse ngapna nei puma kakhut ahin tuh in kin jong Kim, kajo chana kapan ding ahi, nakinepna jouse kachunga nakoi jeh in kakipah in, nahin kipasah jing nange, kei jeh in namitlhi sosah ponge tia jahcha le kipa puma kakom lah a um hampa ho kana bobo le abona chun kabotchai gamin ahin mudoh a chun eimo nuisat tan. Hitia lungsetna thu kasei lhona kakinou jing lhon lai a chun Bebem in ahin kouvin kagache lhon le twi gadom hite atin. Buh lang kajot ule jerkin khat cheh akilah lhonin kin jong khat kaga kilah le Kikim in he o, ipi din nati ham tin ahin dongin, nangni toh twi thala kahung got ahi kati le akiphalam in numei toh ding ahi bouve, ana um tan. Keinin kadom lhon tange atin, Kim, numei pasal toh chom aum hih e kati le Bebem in hichu atin, twi kaga thalun kahung kile ule nisa alhumdoh gutan, kei jong kahung kile tan. Jaova kaloi ho kahin vet phat le ana che gam tauvin, kagalhun le bu ana kineh chai gam tauvin, iti ngalchang dana nachanga vah le nahi ham tin ahin dai uvin kin jong sagol lah a lhanom lou nahisah u ham, itep jousen kaboi in ati uva, ngalchang neikisosah u ahitai kati le, ahi e gollhang, nang mama ahin tiuvin, bu kaneh jou uva chun buh sunga guitar kahin kimat in, hung taotun, sagol lhan in galakhom ute kati le, a-ui cheh chuh jing uvin ada achom lou uva chun, Kikim koma dinga chun kapui in nehthei kijohna a Kikim le aloi ho ding nehthei kaga la pauvin kagalhun ule, gollhang dang jong phabep khat chu ana um uvin, kanehthei choh Kikim kapeh le kakipah e he o atin Bebem toh ahin hom lhonin, Guitar kapoh chu kaloi ho kapedoh in Kikim toh kakihou uvin. Chutia kana kihou nop lai uva chun jan asot phat na chun kahung kile tauvin hitia natoh toh on phat phat le Kikim koma kagache jin ama jong kalungset einoppi a pat na chun amel ivet jongle kipana aum chom tan masanga sanga chun akipah jo dan a chun kamu jin kaumnau asot thim phat na chun kaloi hon college kai louna asot tai. Monday ni le kile taute tin asei uvin hiti dinga chun kaum tauve. Kikim koma kache a kasei le amai amol lha jingin thipchetna chun aum tan ken jong polanga kakoudoh in olmo hih in Kim, kahung vil ding nahi, nakho uva kakipui kah a ini huna genthei chomkhat ithoh phat hon ding ahi, nang la itile inlang nakile dem tia kadoh le he o, kei chomkhat kahung um nalai ding ahi, February kichai lang hung hinte atin ken jong Kim kache kah a kahung man lou ding ahitan, ana lungneo hih in, nasomai lhaisel ahung ngui ji teng kalunggel anop ji ahi e tia kasei le ahung nuisat uvin he o, kahin ngai ji ahi e, ipi hile nabol natohna chana hung hapan o, kei sanga nungah ahoi apha tam ding ahin, hinla nalungset kei neihin sumil hih in tin ahin sei in kaloi hon kile deh ti phat uva chun keini jong kikilhalel lheh jongle buh lang jona chun kahung tauve. Pu ho kakineh doh uvin imama kakisuhtup uvin ka imu tauve. Kikim khankho ding kagelpeh le kalung agimpeh in ilah kilo theilou. Kana khovah doh jing e. Jingkah kahung thou uva chun keiho jong inlang jon dinga chun kangaipen Kikim dalhan kahung tauve. Nikhat kakichol jou uva chun ka college kaina lang kajon uvin kache in kaumna kagalhun a chun college jong kache pan tan ahivang kamong thei tahih e. Kikim houpina thei ding kahol vang a chun lhang chom cheh akihi jeh chun alampi aum thei pon. Amaho lang lhang mi ding kiti phot akilulah hih in, ama ding lekha kasun jin apo dim lou jeh a chun box sunga chun kakoilut kit ji tai. Lhani lang ahung lhin phat na chun kei jong che dinga chun kahung kigongdoh in area min le akhomin u parking bou kahet vang a chun lungneo louva chun kache in amaho lang bus chunga katoudoh in katoukhompi mi Kikim te kho ho um dem tia kahol le kamu tapon. Area parking kalhun phat na chun kakum lhan dukan a tou ho khat kadoh le alampi chu eiseipeh in kenga amaho kho lang thase thim tah a lam kajot lai a chun amaho kho ho khat in ahin phapa in ama toh kakilhon lhon in akho kalhun lhon a chun koi in a che ding nahim tin eihin dong in Bebem te in a kache ding ahin, a in u kahepoi kati le eihung tha in kagalut le bu ana hon in Bem, nadamdam hinam tia kaga houpi le henge min kadam nauve, kei chun kanaote kahisah nahi atin ka bag eiga koidoh peh in ama bu honna koma katou lhon in tulai ipi nabol jiu tam kati le chang tulai tah ahin kaboi thei dan u tuni jong kei an hon dia kahung mahung ahi atin Kikim lah phapha hinam kati le apha pha nai, natoh aboi jeh in kakimu kha lhon beh tahih e, khojin a in ahung kilhun ji le bu kahon min phat le chena te atin ahin hon min a chun kagache lhon le ahung lhung nai pon. Anaote koma tuni lhah ka u Bem in kikhom in hung teitei hen tin ahil in kahung kile lhon le natonga che ho jong ahung lhung tauvin akisuh theng chai u chun bu kaneh uvin kahin neh chai uva chun houin pung ahung ging in Bebem in kigong o tuni lhah khanglai ho kikhop ni ahi tin eihin temin kada vang a chun asei kit phat na chun kikhom dia kache lhon le nungah ni ham le chapang ho ana um bep uvin guitar tum ding aum lou jeh a lasa louva gollhang ho ana ngah dan u hin tin Bebem in guitar chu eihung pen nang tum o lasa taute tin eihin pehdoh jing phat na chun atum toh lasa kakop u le ni ham kasah jou uva chun mi jong ahung lhung gam tauvin Kikim hung tam tia kaga vet le ahung nai pon kipatna la sah jou uva chun atou toh kaga vet kit le aman jong eihin vet toh kituh chet in eihin mumu a chun kilom lou asah ham king aham amit ahung kou lah jing in ama ahung a pat na chun kikhop jong anom chom kasa lheh jing e. Kikhen in polanga ana ding in he o, itia ana hung ham anjo a kamu a chu kalungdong man ahi atin nisa lep ding kona kahung lhun bep ahi tin Bebem te in a chun kache uvin ahung kikhel chai a chun amaho in lang jon a chun kache u le apa mei koma ana touvin Kikim aga kikhel kah chun apa toh katou u le Boi, nang lah kamu khai in hoilai ho nahi ham tin ahin dong in he pa, Kakho Khonomphai ahin tun BA first year kasim lai ahi kati le, apha e, keiho la neilou jeh in boinu kasimsah jou tapouvin, nang beh in phaten simin lang, khonung le ga hin sun lang, nu le pa kineppi thei hung hin atin, Kikim jong ahung doh in, atou toh kihoulim kakop u le Bebem in, kin khat kanei e ana toh uvin, kahung pai ding ahitai tin apotdoh pai tan, chomkhat jouva chun apan boi, nangho hung tou tou uvo, kalel thim in, kei kichol tange atin, ache tan, Kikim le kei bou katou lhon tan. Kikim koma tula nopnop hina tia kadoh le, natoh a kiboi jing jeh in, nop ma ham, hah ham khai ahi e, iboi thei le anop e ti ding ahi jinge, nang la nalekha sim phapha hinam, nopnop hinam ahin tin. Anop in apha nai, ahivang nang jaolouvin achamkim pon, nopna avang e, lekha nang dia kajih jin, thot ding la kimu jou jilou, phat le ni chalkal kangah lel ji lheh jing e, hiche jeh a chu namel beh kimu le tia kahung ahi tia kasei le, he o, ken jong kahin ngai ji dan, nathu kahet nom jeh in koima la doh ding aumlou jeh a, nahung ding kamoh nga thoh a kathoh jing ji ahi ahin tin, ipi hile ikimu hun hitai ja, lunggel anop chom e kati le, anu ahung lut chet in ama toh katou khom uvin, kakihoulim u le, anu imu ding tia alut le, Bebem ahung lut pai tan, adang seibe thei um tapon, ken jong Kim jing le gari che ji a, ache le kile ding kati ahitai kati le, Bebem in jing le choldo ni hija um in lang, Monday ni le kile tan, kaloinun hibang nangai ji a, ikimu chan le um in iti le hung ding ham, kangai val le ati jin ahin tin, ken jong kangai val a le kahung ahi, exam jong hapta ni jou le kapat diu ahitan, hiche kah a chu college phatea che ding kati ahi, exam kichai phat le hung kit nange tin, jan jong asot thim tan, natoh alel diu jeh a chun kahung lhon tan, ajing sun a chun kana kigot chai le Kikim ahung lhung pai in aloinu toh khoto ngah muna katou uvin, chomkhat jouva chun kahung kikhen u le eihin kouvin, ahung lhai in eihin koi jin, he o, kahin ngai val e tin, amitlhi ahung pot in, amitlhi kathehpeh in, Kim, kache kona ibola mitlhi puma neivailhah got ham, exam kichai chai kahung kit ding ahitai, ipi hile kahung kah in thulam leng ijat um jongle kijosah louvin pangdet jing hite, BA kachai chai le ikichen ding ahitai tin, amitlhi kathehpeh in khatvei, hung noi o, namitlhi apot ji teng namel hoina jouse asel ji tai kati le, ahung noi in adeh pang kaga chom in, chen, naloinun nang ngah lel e kati le, ahi jongle o he o, kahin ngai masa e, neidalhah ding, chelou thei nahipon, naum le nop kisah a chen lang, lekha phaten hin sim in lang, exam nahin chai phat le hung tan, nahung ding kinem a kana nga jing ding nahi atin, ache tan. Kei jong kamna lang jon dinga chun kahung tai. Ajinga pat college kache pan kit tan, loi le paite adongma toh noptah a college khat na kai uva, noptah a alen khom uva, kingaitah a hinkho aman u kamu ji teng, ochatnan kadim jin, Kikim jong kai hen lang, amaho bangin kium le tin, kaduthusam den ji tan, kaloihon kaumchan avet u le, eikhoto u ham, kei ding agel ji u ham, college a kei ding nungah khat jolpeh ding tin, ahung kihou uvin, kakoma ahung sei uvin, kada jin. Kikim toh kakingai e, ama tilou lungset kanei hih e, tia kasei le, hiche thinglhang langpi a cheng, chuna kah lekha simlou khat nangai in, nadei kei e, ipi a pansah ding nati ham, themkhat akhangtou jep khat kiholin, mo a natonga iche uva, chomkhat kah a dia, anop mana, najol bou ham kiti a tin, imalou thei a chun asei uvin, ken jong, lungset kiti thucheng najah vang uva, ipi ahi nahetlou jeh u hi tin kadonbut in, adang jal a chun kithoh le athoh hah ding ahin, kikinoisa to lah maithei ahin. Ahin Kikim jal a kathoh le athoh dan aum dom e. College kai jong ahung kichai in exam dinga chun lunglut tah chun kahin simin kakigong tan, exam jong damsel a chun kabol in, akichai ni ni a Kikim koma che ding tia kinem tah a ka room kahin jot le kanun eina ngah in, boi, kilhonpi dia kana nga nahi e, ati. Ken jong, thaini lang le hung ding kati ahi, tia kasei le, napa adam thim hih in, hapta ni lang natong thei louvin aum in, nang hin hetsah ding kati le, na exam ahi jeh a nalekha sim boi kha ding ham, tia kahin hetsah lou ahi e. Kigong in che tate, gari ilap lou ding ahi, nakino lou le, atin kakigong tai. Kikim hetsah ding kiti jongle, hetsah ding um chom lou, eima iche ngal lou le, kihettona umlou ahi jingin, inlang jona bus chunga kanu toh katou hon vang a chun, kikim bou kagel in, ajole kaboinu hila hepha pon tin, ana gelkhel khante tin lunggim tah a kagel chu, bus chunga tou kahi lam jong kahepha hih e. Nilhah nilhum nikon a chun kagalhun hon le kapa jong ana oldom tan, aneh chai a chun, kholai ho kom kagachen matah a chun kahung kilen ka imu tai. Ajing a pat kapa damlou sunga natoh abang khai chengse katong pan tan. Hitia boitah a kikim ngaito thua kaboi jing lai ahin, alou theilou natoh bang khai jouse kahin chai in kapa jong natoh ahin toh thei phat na chun kei jong kikim koma jing le che ding katin kaloi ho chepi ding kagathip le, ama kham cheh a natoh boi ahi jeh uva chun koima katemdoh jou pon, changa che kit ding ahung lha tan. Kache khahsa ahi jeh a chun lung-ol vang aum jep e. Letter khang ahi jeh a chun deibang a chun akikijamat to thei pon, address kihe mama hen lang, lekha kithot jongle inlang post kisohmo dan ihetna chu ahi jingin, letter thot alhun kah a, akho lampi kichon jolsoh man ding ahi. Ajingin kagache tan. Phai kajot pa jeh a chun kikim le aloinu ding samkan khat khat le hairband khat cheh ding kachohpeh in, kagache le nilhah bu hon phat chun akho kagaphan. Bebem te in a kagache le ana um pon, lou kon a chun achen hung vah tante tiuvin, kei jong bol ding helou man a chun khangphei chunga kakijam le kalel thim ham kana imu lhah in, kahung khah le kho ana jing tan, polanga kapotdoh le Bebem in kolbu hon ding ana khe in, akei joh in nei dan a chun, itia nahung lhun ham kati le, ajo lang chu ahite, nei mut nop val a kahin thokhah nomlou ahi. Lhamasa langa hung dia nakisei jin, kaloinun nahung ding angalel dandan chu ole, dongma dang anei a eihung vil nomlou hitante tin, alunggim ji lheh e tin ahin sei in, ken jong Bem, exam chai ni a hung ding kati le kanun, eina ngadoh a napa adam hih e, natoh ding atam e tia kakilhon hon in, api apha kahin bol chai a kahung ahi e, kati le, tulai kei le Kikim jong chang ham bot in kakilom hon e tin, kolbu akhe chai a chun agasongdoh in bu ahin thuh in bu kaneh chai uva chun, Kikim te in a kagache hon le bu ana neh chai u kong ana he pet ahin, eihin mumu a chun akipa thanop dan chu ineo lai a inu phai a che a ahung lhun a kipa abang jing in aum dan chun kahepai je. Anu le apa toh kakihou uvin, ahin chai a chun kakom hon a ahung tou le chomkhat jouva chun anun mi in a thil la ding a chun asol in ahung lhun a chun anaote lupna sem ding a chun asol pai kit tan. Um man tou man a chun alha pon. Keini dingin jong anommo doh tan, Bebem in Kim, keini jong kache hon tange, jing le kimuto taute, mangpha tin kahung doh hon tai. Geltoh abah lou jeh a chun kalung among thei tapon, Bebem in ahin hedoh in um in, olmo hih o, jing le kihou louva kakon hon ding ni ahi. Hiche jeh a chu che ding kati ahite, ati le, kahung kipah jep in, a in u kagalhun hon a chun kolbu ahon chu kane khom uvin, chomkhat jouva chun ka imu tauve. Ajing vaikon dia kana kigot Bebem in anaote toka ho ahin ladoh in kakite le kei din aneo jep in chale le ahahsan adang aumlou jeh a chun, kimu achen tante Bem tia kana boi lai tah hon a chun Kikim ahung lut in eihin mumu a chun anuijat dan chu akipana khala nu hile akilom liuvin, he o, nungah kihoisah tah ho nabang jinge ahin tin, iba kilo ding ham, adang la umlou, kilo mai ding tahi, tua pat ihung phat le natohna van jong hin kipoh tha ji ding dan ahi tahi, amasapen a natunga che ding ahi jeh a ahi tin, kihoulim toh lou lam jona chun kache tauve. Kahung bung khom uvin natoh jong ilungset pen toh toh chu anom in ipi kibol ham ti jong hephalou khop ma chun akium e. Keini bou um kana kihisah man e. Sun ding kon langa chun Bebem in lou lai dunga bol thei thei agabol in, keini bou eidalha hon tan ahile, kihou dan jong ahung kipan tan, Kikim in, he o, janlhah a in a nahunga katoupi theilou chu namo sa hih in o. Naote amaho le amaho kivetup theilou, kivetup thei nailou ahi jeh uva, eivettup ngaiya henu le hepa la chat ngap ji talou, tia ahin sei chu aphat dan le anunnemna kamudoh cheh cheh in, kadei kangaina akibe cheh joh e. Nopmo kasa hih e. Naote chu eiman iboipi lou le kon aboipi ding ham? Na in kahunga nalim kamu jing jong chu Kakipah khopset jinge tia kasei le, kipa ume, nangin neilungset, neihetthem jeh jeh in ken jong kahin monpi ji lheh e ahin tin, ken jong, Kim, kakitepna banga aphatcha kahung theilou jeh in ngaidam kahin thum e. Kapa adamlou jeh a exam kachai nia kanu thil joh a hunga eina ngadoh kakilhon hun ahitai. Natoh ding api apa kahin toh chai a kahung ahi e. Kachunga ana lhase nomo sa hih in tin, eihung vil nom tapon tin ana gel khante tia kagel le, kakihoimo lheh ji e kati le, he o, kahethem e. Naboina nahahsat ding chu numei lunglhom, lungneo, thinglhang natong lekha simlou akihi jeh a, kisunglel ji a, lungneona a kidim ji a, gellou ding tin cheng kigel khom ji, chule kahin ngai val ji jeh a, nahung ding kana ngalel, kahin ngai ji joh ahi atin. Kim, kilungset kiti chu hiche hilou ding ham? Phatthina kingainan eilo dima umkhom jing kinom ji ahi. Kakipui kah a hahsa lheh jongle ipan jing ding ahi tin tilkhouna thei dan dan a chun katilkhouvin, iumna hun mol le lhangin eikhen hun jeh in, kahung vil nom ji jongle dei banga kahung vil jou lou ding ahin, chuna kah a lekha sim genthei hahsa kihi kit jeh in, neihetthemna bana avela neina hetthem ding kadei e. Lekha hin thot ding iti jongle apo ding umlou jeh in, nangaina thu kajih ho jong kamoh le koi kit jite kati le, he o, neingailutna ho hi kei ima hilou dingin asangin agilval e, abang le kakiphalam doh liu ji e. Hitobang nami ngailutna kachan vangsetnan ana vangset ta jongleng Pathen in kataona eisanpeh a, kei ima hilou kahi vangin, eihethem le eilungset kingaina thei kanei jeh in Pathen koma kipa thu kasei jinge ahin tin, chutia lungmong tah a natoh jong donlouva kaum hun lai a chun Bebem in eihin kou hunin, sun tou taute ahin tin, bu kahin neh got uleh kong adang umlou phat na chun kei le Kikim in ama bu chun hinpoh tui tah le kipah tah chun Khoili teni banga chun kane khom hun e. Hitia natoh pan ding kahin tiu le go ahung ju pan tan, ahung dap thim jeh a chun mei kakitiuvin, a-oi toh go phat kangah uleh apha kigo tapon, che kona chun ahung phah in, katoh kit ding tia kasei le Bebem in, che taute, ipi tua itipi kibol doh ding ham atin, mi thum jen kikona kanatoh doh u chu aboh sung tiu bep ahin, ken jong, Bem, tuni inatoh u hi naman lo kheh ta hi, kei kahung jeh a kati le, keinin katoh jongle itip jong kabol doh ji hun hi e, kihouna a kinilhum doh ji ta, nangni dia kijensel jing ahi tin, ama joh ana lunggel thei jo kit in ahi. Nilhah an neh jouva chun kagache hun le Kikim bou ana umin, katou uvin kakihoulim uleh Bebem in umin, naumna veng neiseipeh o, ijamtia akihung vadoh khah touva lhunna ding akihet louleh hung kilhung nante atin, kaumna Lhangnom veng ahi tin phaten kahilchet peh in kakihou uleh Kikim in, he o, iti kile ding nati ham ahin tin, Kim, jing le kile tange, natoh ding tamtah in einga ahi e, nang kangai namel kamu nom val a kahung thu ahin kati le, ahile iti nahung kile kit ding tam tin ahin dongin, kasei thei hih e, exam kapass a aban kasim kit thei ding le kaumna kahin le jot kit lang hitante, sot lut mai thei ahi, hiche kah lah a chu kahung man lou ding ahitai kati le, asot tave atin, akingaise lheh in ima lah asei ding hih in, he o, hung hah pan o, nahung ding kanga jing ding ahi tin, thudang danga kakihoulim uleh phat ana sot thim tan, keini jong kahung doh hon le gate chen eihung thah honin, mangpha hon o, jing le iti le nache ding ham tin eihin dongin, bu neh chai le kiche tante, mangpha tin keini jong kache hon tai. Ajing bu neh chai chai a che dia kana kigot lai tah chun, Kikim chu haithe thu a chun ahung lhai lut in, thuboi khat tou um ham tia kadoh le, ima aboi um hih e, khoto gei be, khoto gei be, hung thah ding kati a le kahung ahi tin, ken jong, Kim, boisa san neihung thah gon kati le, kathah ding jong nanop lou le nachangin che jingin tin, amu eisoisah den in akinung heidoh in ken jong ol a chun, Kim, neihung thah ding kadeilou, kanop louvin gel hih in, nang ding kagel khoh jeh a kasei hi bouve, ale hungin, neihung thah ding le kache ding tai kati le anom kit pon, Kim, potdoh kona kipah tah a kikhen ngai je, ole, che da ta neiti ham kaga ti le ahung dingdoh in, kache hon le khoto kaphah hon a chun Kim kinung le tan. Hiche a pat kei che tange kati le, ima sei lou a chun eive den in ka on phat le, kahung kit ding ahi, Kahung kah in jatam in nakoma thimthu lel jongle nalungset kei, eina haimil lou din kahin teme katile, henge he o. Nang dingin ana pangdet jing nange. Nei sung lel hih in chetan. Nachena di agamla e atin kahung tai. In kalhun le kanun, Thangminlal, natoh ding hijat lah a nang kijut jol lele a gavahdoh nahim ahin tin kei jong ima seilouva kaum thim le adang ima seibe tapon hitia natoh a kakiphum lutna kaboi jing lai ahin kaloi hon. Result a-out tai, hungin gaveu te atin kavet ule. Vangphatpi a chun kahung pass in, aban simbe thei a kium chu ale lam a chun kipana khat na akipa vang a chun neilou akihi jeh chun lungdon aum kit lheh jing e. Abana sum alut kit doh ho igel le, score beh kimu vah le nop jep nan tin, adang lampi dih umlou phat na chun sum bat ding a chun kanu kaholsah in, score hung phat le sah ding a chun admission chu kaga kibol tai. Aphatna khat chu government college ahi jeh a chun tuition fee alhom in, admission fee atam beh lou jeh a chun akijou hamham jin, hiche jong chu patna kila ji nalai ahi. College kai pat kah a ding a chun in a bol thei thei kabol in, ahung kipat in kaumna lang jona kahung le kaumna ten in asah phat jeh uva chun kaloi ho kom kabel in, veng ding lang in khat kamu phat na chun kakichon in kachang a chun kaum tai. College jong kahung kai pan tauvin, hapta khat lang ahung hi a chun Kikim koma che kit ding kati le achena ding sum le in man ding jong kanei pon, chuphat na chun natoh ding kahin kihol in hapta khat ham katong in avat ho in man kapeh doh le 200 ham bou kanei tan. College jong chelou akhoh jeh a chun Kikim koma che ding katep chon kit tan, lhakhat val lang jouva chun kaga che le lamkim a gari ahung sen. Nung che ding lah mala, ma che ding lah gamla thim tah avat nalai. Nisa jong alhang kai tan. Kiche a kiche ngal ta tin, ache ho nung kajui uvin kakihou le, amaho kho upa khat ana jao khan, ama toh kilhon ding a chun kaum lhon tan. Kho khat a gache pah vah hite atin thuphalouva chun kaga che le pung 6 lang a chun ahung kichai nana uvin, kahung lhun le akho chu pung 8 val a chun kaga lhung lhon in, kalel toh kagilkel toh kakhop thim lheh jing in, Bebem te in a che ding kati le kakiphalam doh tan, asoh soh soh hen tin Kikim te in a kache in, kot kakiu le ahung kihong tapon, Kikim kakou le thumvei lang kakou jouva chun kot chu ahung hong in, alim kavet le eimut so jeh a chun eimu chen pon, eihin mu chen a chun akingdot jing in, eimut sona a kon a chun alim doh jing in, he o, ipi tia hibang jan noiya nung ham, thu boi khat tou um ham atin, ima aboi hih e. Lamkim a gari hung se a kenga kahung le, kakho ho khat ana jao kha a, kho khat na che pa hite ati a, kahung pa lhon le kahung vaigei kha lhon ahi e kati le hungin, lut hite atin, bu nelou lai kahi jeh a chun bu ahon in, kihoulim toh kakop lhon le, ama koma kaum phat na chun kagilkel jouse amang doh in, agilkel lou hitam ti pa chu bu ahin thoh a kaneh le vo, atui dan chu ama hon ahi dehset jeh hinte. Kahin neh chai kong ho asop toh kihou kakop lhon le, anu jun tha ding a chun ahung potdoh in, Hatneikim, hiti chen chen nahah ham, kimot doh tang. Jan noiya hung ho chu jen lele ngailou pi, mi duhdah ahile jana in a hung ding ham atin alut kit tan. Kapohnat lheh vang a chun Kikim umchan chu kavet le aponan, kiphat lam val a chun thipbeh chan hamlouva chun akon den tai. Akei joh alunghang, akiphalam ding pen chu einei dan a chun Kim ahetthim lou jeh ahi. Lungnopmona a lahpeh hih in kati le, he o, kakipah e, kei sanga lunglen jo nagel a nahetthim jeh in, idang jong ahi hih e. Alunghanna kahe nai, lhamasa a chun keiho houbung ho tour ahung uvin alah uva, Mangneo kiti khat in eijol a, kanun jong amapa chu aphatsah in, iti asei vang a kanop lou, kapanchah kheh le kanu lunghang doh ahi. Mangneo koma jong phatea dongma kanei tai kati vang a asei teitei jin, kanun aphatsah jeh a, kei vang leiset a hitia hi hin hin sangin kithidoh le kanom jote, kanu ana dam le hitin thoh ding jong eiphal ponte, tua kanu hinla paidoh mo mana eiumpi, ama thakhel ding bep ma eidei, kaneo va pat lungsetna kivat tah in eibol jing in, kapa koma seidoh ding la amani kinah lou khah le kei kagentheina bep hikit ding. Kathoh khop val tai. Thing le song peh thei hile kanom val e tia kei koma alunggel ahin seidoh ahi jeh a chun, achuti kinoh lhah jingin Kim, lungneo hih in, kei ka um e, ole, jing le kakipui jing ding nahi hitam. Nagentheina ho kave jou poi, kathoh thei hih e, hitia gentheina thoh jing ding hi tia kasei le ahung dahdoh in, he o, nang jeh a kinem nem a kathoh a kapan nahna ahi e, henge nei kipui jing tan. Aban thoh be ding, katahsa kalungthim in jong ajou tahih e, ahin ti tan, kei jong kasei nahna vang a chun kalung agim lheh jingin, ama khankho ding kagelpeh le la kalung ase kit jin, kei le kei cholsam kaveidoh goleu jing e kakigel gel nan. Chutia nanop le kakipui jing ding nahitai kati le, he o, kakipah e, hichen gei a nei ngailut nei lungset. Ahivang, changpal bol chailang le phalou ham, kapa achangseh a lel tah a atoh kit ding kagelpeh le kalung ase tia ahin sei chu kahaihu anom dom in, ken jong, nang phatsah sah ahi Kim, chutia nagel jongle nangin nei kipui tan nati ni le kakipui ding nahi e kati le ahung mailhai sel kit tan, jan jong asot phat na chun, he o, kanao teni koma hin imu jing to atin, ama jong aga kimot tai. Jingkah kahung khah kaga pot le Kikim bou bon dinga chun ana kisa tan. Kamai ho kakiphet lhah in, kana kihou limlim hon le apa ahung doh in, chapa, itia nahung hitam atin, he pa, jan nilhah a kahung ahi e kati le, o atin. Amai phet dinga chun apotdoh pai tan, chomkhat jouva chun anu ahung thoudoh in, kana kihou limlim hon ahin mu kit phat na chun, ahung thou bep ham kiti chu, sumbupi kakisudoh dan a chun mitphe louva chun eive hon in, kei jong kakihetmosah le apotdoh pai tan, anaote jong ahung thoudoh gam tauvin, ahung kisuh teng chai uva chun, buhunna a kabon uva katou khom u kihou louva, thipbeh chah chun kachuti tou tauvin, bu amin a chun kaneuvin, lou kon dinga chun kahung kigodoh tauve. Anu le apa ana masa tan, keini oltah chun kahung kijotdoh lhon in, Kim, naho jou lang hi keiho lang sangin anom jo e, thing jong amang thei in kati le, kihelou hi he o, ipenna ahi jeh a angaina dan a kigel a, anopna jong kigeldoh ji lou tahi. Midang ahung hon nop asa ji nauve, amun hung lhun bou hi ahahsat ji thu ahi tia asei in, alou u kaga lhun hon le apan changvohna ding phol ana semin, kaga kithopi le kakichol in, chapa, kin bol nange atin, kan bol chai hon natoh kahung kipan tauvin, anu toh kakivet to dan hon chu akidei kikhen ho dan a chun kaum hon in, kanui athim jat lheh jing e. Sun tou chai kahung kipat u le Kikim akeng akibil lhep in, ahung kal le apa le kei chun kaja thei kheh hon in, kaga che hon le ana touvin, akeng ana kisem in, anu chun vet ding cha jong ago pon, buh toh akigamlhat in, kapom got le apa um jeh a chun ajah chan hetmosah tah chun kalungthim a chun jachatna kidoi ding ahipoi tin kahin pom in, lamtou ma ahi kit le kalhun kon lang a chun kahaisam godoh in, kihambol tah a buh chen kahin lhut chu sun nilhum a kana toh sang a chun kalel jo e. Katousah in kana jutpeh le anu ave beh ahung kisan, athaset jeh a abol thu hi chu ipi na diham atin apotdoh pai tan. Donbut ding chu kamu achat soso jingin kakitimdoh nahna e. Kikim ahung kap pai kit tan, amitlhi chu la lhang ho abang jingin, kanu dam le gentheina khat hin genthei jongleng hibang lom pon tin, hibang lungthim natna thoh ponge. Thangvan sanga konin hin mu hen lang hile, acha kei khankho ding hi vejou deh ponte. Apena ana peng lou hileng leiset gim genthei ni jong hi hephalou ding, iti nop in anop tadem tin, achuti kilhaset jingin athusei ho chu kalungset jeh ham, alhem ding kei tah jong kalai ahung nan. Van kinim gojugu kabang doh te. Hiti tile boi ding jeh a chun alhi kathehpeh in, Kim, leiset a Pathen in eihin sem u hi, ajeh neiya eihin sem u ahi. Anopsa dia hung peng akipoi e. Genthei hahsatna thoh a thoh galkai dinga kihung peng ahi e. Hiche ho chu nagel a kei bou tia nagel laisen kipana mu thei pon nate. Nagentheina ho abol in he hih jongleng, ipi jouse hi thoh hatna bou kigalkai ji ahi tin, kahet khamkham a chun kalhep le ahung bidom in, nang ana kichol tan. Kin na gatong tange tin kahin dalha tan. Natoh kahin ngah uva chun chang ho buh sunga kakoilut uvin, apan apohkham akigot in, chapa, nang le boinu hung kilhon jing hunin, keiho ana che masa tauvinge atin ache tauvin. Amaho potdoh jouva chun lou pam a Kikim kipho ding thing khat tenggol dinga chun ka gasatpeh in, akipho a che ding agot le akidoi lou phat na chun aman jong sei ding hetlou man a chun, He o, nang ana che tan, kei hung gih den tange atin, akeng ka tompeh na ka lhap lhah a ka vet le ana ha pom cheh cheh tan. Chang poh dia ka got ka koidoh in ken, nang na po in kating, ol ol in che nate kati le ada kit in, ada sasa a chun naosen poh a ka hin poh in, ka hung hon le khojin na chun in ka hung lhung hunin, ka kisuh theng u bu ka neh jou uva chun anun la don deh go pon. Lungdon man a chun, Kim, kijutna thei lou na nei lou u ham tia ka doh le, ka nei pouve. Bebem te hun nei uvinte atin, anaote khat ka sol le he o. Anaote khat ka sol le he o, ka ki achai atin, hung ta ini chite kati le, ka hung nom hih e, ka imut ding tai tin ati kit in ka gel le anun, ahilset ngam u ham tin ka changa ka gache le, mi phep khat chu ana to uvin, Bebem in eihin mu a chun, alungdong thim ham eimo vet den in ken jong, Bem, kijutna thei na nei lou u ham tia ka doh le, ipi din nati ham, tu tah a ahin tin, Kikim tuni a lou ka kon nauva, akeng akibil lhem a nangho nei unte ati a, ka hung ahi kati le agaven, move khat ahin choi in, hanatna ham chen, che taite atin, tuni jong lou langa kona ka hin poh lhung tho ahi kati le, na hung lamcha jong nei seipeh lou, mi chate vang aguh go a chon ta, eiti het pha jong einei talou u ahin tin, chuti ahi hih e Bem. Janhi a ka hung na a gari lamkim a se a, kenga ka hung le jan lang peh ka hung lhun. Nangho in hung ding kati le ka kiphat lama Kikim te in a ka che ahi. Jingkah matah na tunga ka che kit u. Tuni lhah hung ding kati hun, kisukha kit ta kati le, ipi na kiphat lampi ham, loi le gol kihi chu la, ipi kiphat lam ngai ding ham, min nang vang Kikim na lungset mong mong e, pasal kitah tah nahi e. Ka loinu jong avang aphan khatvei le, agenthei naho na kilesah ding ka kinem e atin, ka galut hun le Kikim achangseh chun ana touvin, akeng jut toh kihoulim ka kop uvin, pung 9 lang hi phat na chun Bebem in, che tange jan jong asot tai atin, ache in, achanga ache ding nop ka sa pon ka gathah in, ka hung kile in Kikim alupna chan ka gathah in kei jong anaote koma ka ga kithol lut, ka lu le lupna ka suhto le, ka imu lhachet jing in, thinglong kisep lha ka bang jing in, ka hung khah le bu honna langa cha gin ka jan, anu la ahi pon tin, Kikim hi, ahi ding chu ka hetan, ka gache le bu ana hon go pan tan, Kim, na keng na lou ham? Chat le le chun, hung hanat cheh cheh ding ahi kati le he o. Jan lhah a nei jutpi chu aol dom tai. Ka mai ka ga kiphit lhah gangchel in bu le me ahon chu ka kithopi in, kilungtoh tah a ka hung kitho hon chu chomkah lou a chun, amin in ka nedoh pai tauvin, apa jong ahung kigot chai a chun, Chapa, iti kile ding nati ham tin ahin dong in, He pa, changpal bol hi kichai lang le che nange kati le, apha e, Enjo le nanaopa toh hung kilhon hon tan atin, anu akigot chai a chun ache hon tan, chomkhat jou a chun anaopa koma ana ol che che tan, ka hung ding ahitai katin, ama apotdoh a chun Kikim in, He o, na college kai boi lou ding ham tin ahin sei in, boi nante ahi vang, hiche lai boina hi sangjo ahi, na damsel a bon min na sin lel khop setna kati le, He o, kipa aume, kei ding nagel a neigel khoh jeh in ahin tin, ipi kipa thu sei ngai ding ham, ka kithopi theina pen ahi joi tin ka kigong in, ale nang na um in lang kei che tange tin ka hung doh tai. Achuti lou le guitan lou taona kiseite banga kihou chai ti umlou ding ahin, anaopa lampi a ka phapa in ka hung kilhon hon tai. Na kan toh u le apa la mithip ahi kit in, mithip ahina kah a chun sei ding jong umlou, pasal le pasal akihi jeh a chun alangkhat na anu chu la ikivetto dan bang chu hile, alou lah u chu vutvai soh jing ding dinmun ahi kit in, na achangsa la chun ka hung nilhum tauvin, igou umna a ilung aume ti bang a chun chang kipoh ding kan kisem in ka hung eu jal tai. Ka galhun le Kikim in in mai a chun ana touvin, me seu a chun, He o, na lel lou ham, hijat jat nan poh chu tin, tui dap tin eihin pe in, ka don chu lha li jan ahi jing e. Ka lelna jouse amang jing in, mi khat pa kiseina dan a chun, lou langa chang akipoh kit le lungjat aum jing e. Ipi golhang lai tah a hiche thempo a kilel ding ham? Nang nahung lou jeh a sun nilhum a, nang na um lou jeh a Nanglhun in Jonlhing ngai a Jaithanem kibang a le lhomcha kahin poh e tia kaga sei phat, kaga kisei phat le, he o. Tuni chu tusei in them kit na e. Naote tui kadopsah a khun kakisil lhan atin kaga kisil lhan. Jan bu neh chai a chun Bebem te in a kaga kholai leng lhonin, hiti chun ni li lang kahin kithopi in Kikim jong akeng adam tan, changpal bol ho jong ahung kichai tan, kei jong kile dinga chun ka um tan. Kim, Christmas masang ham kum thah jou le ham kahung ding ahin, kahung kit phat le kakipui ding nahitai kati le, nangma phat sahsah chu hitante he o ahin tin. Ale la nang ana um komin kei che tange, Bebem te in a jong kache pa ding ahi tia kaga che le Bebem in, nache got tang umin ahin tin, henge Bem, che ding kati tai, kahung kit phat le Kikim kakipui ding ahitai. Hiche kah chu nangin ana lhamon jin lang, eina vetup peh tan, nang khut a kapehdoh e tin kahung kile tan. Kikim kipui ding hi jinei ding lung jong kagel lou. Ipi hile BA kichai hen lang hile, chuteng abanban bol thei thei kibol nante tia kagel ahin, athohgimna ho kavet jou lou jeh a kakoma umsah ding chu kagel joh ahi e. Inlang hon la college kai dan a eingaito eila, pute natonga kiche, kanu thil joh a ahung ji vang a chun, kei kom ahung khah be lou jeh a chun ahedoh pon, hitia college kakai jing kit tan. Chavang ahung lhun lhun le pute paten ana sei jiu. Chavang lai le lunghel helou ho jong alunghel ahe uvin, akilungset te jong akingainau asang deh e tin ahin pha kit tan. Che ding tia kagel vang a chun Christmas kon le kiche nante ahilou le kum thah kichai jou le che dinga chun kakitimdoh nana e. Nikhat chuti ahi jeh a chun natonga kache, nilhun nilhah khojin kona kaumna lang kahin jot le kakot maiya mi ni ana touvin, koi bep chu hi ding ja tia kaga che nai cheh cheh le Kikim le Bebem ana hi thomin kalung adongin. Bem, polanga nana tou hun sanga ka inneite in a na um hun ding hi chula, ahilou le kakot ham khat chu nakhet hong hun a nana um hun ding chula, hung hunin lut ute tin kot kahongin, katousah hunin ipi hile, nahung hun natu olsei naute kin bu hin hong ing kate, tin kakipei kho chengin, ahung min a chun kaga kisil ding ahi, nahung hun ding ham kati le ana um hun pon, kaga kisilin bu ho kaneh chai uva chun, tun athupi lang chu lut taute, gilkel petna ikihou le lunggel ji jong umlou, lunghanna le adang dang sohnom ji e tia kasei le Bebem in, Kikim, kahung thahpeh nahi e. Mangneovin, nang nachedoh jouva gache kitna asuhboi cheng, akidoi lou hel ahet phatna nangnu hi naga kimitsah ham, kei a ding nahi e, sei a nanop lou le kalhoh tho ding nahi e tin agih in, khatvei ni jana chu aloi phep khat toh hung uva khopam a angau uva, kaloi ho khat aga kousah le kei koma ahung sei chu phatna kin jong, Kikim kaga koudoh, khochom kajotpi, nang koma kahung hun ahi atin. Bem, kin kahung kipui, kihung kipui hen tia kigel a, phat le nikho chu kitoh louva, nangin neihung thahpeh joh dan ahite, ipi hile nalel lhun ding ahin kichol taute tin kalupna a ka imutsah hunin kei tola ka imut ajingin, Bebem parking chen kaga thah hunin, Bem, nang umlou hile chun Kikim jong kachan ding ahin, nangin neigel khoh a neikithopina ho hi Pathen in nalethuh mai ten tin kipa thu kasei in, hung thah thei ahin keini jong inlang kache hun ding, insung mite kahin sol ngai ding ahi jeh in, in malhun ngai kit ding ahin tia kasei le, ole, ole chenom in tia kasei le, henge nangni jong chenom hunin, kaloinu vang hin kipasah jingin tin keini jong inlang jona chun kahung hun tan. Bus chunga chun keolou beh a chun katou hunin, kani huna chu kilungmong val tah a le seiding kihelou joh ana hi e. Kho akigalmu phat na chun Kikim in, he o, khojin phat le chelut nate ahin tin kale tonin, khojin phat le iche le min nahoina amu lou ding ahite tia kasei le, nangpa hi o, mi engbol hita tin eihin chomin, hungin che tate tia inmai kaga phah hun le, kanu le kapa vaikon ana lhung chet hunin kanun, Thangminlal, koiham nan kilhonpi chu kamu kha hih e tin ahin dongin, kin jong, heno, namu kha hih e, tuni namu hi apatna ahin, amin Kikim ahi, kahin kipui ahi, namou dia pha nasah hinam kati le, mi jachat ding jong gel louva, ipi sei kisa nahim atin, kapa aning langa um chu kathusei ho chu eina japi kei dan ahin, ana mechop thim e. Kanun, Kimboi, hungin, hung hunin, Insunga lut ute tin kalut u le kapan vailhunna khat bol ute tin taona anei in, jana chun kanaote tu le be ho aga koukhomsah in jingle kiphonga ache diu dan akihou uvin akichai uva chun, Kikim toh kanu le kapa katoukhom uvin, kakihoulim u le kanun, nakichen u aphanan, BA nachai jou lang hile phadih ja, tua najom thei ding hinam tin alunggim lheh jingin, heno, ken jong hitia chu kana gel ahin, tin Kikim hinkho thusim ho abona kaseipeh le kanu le kapan jong Kikim chu akhoto lheh jing lhonin, hiti langa chu agel lhon le pha asa lheh lhonin, kin ho jouse ahung kichaiyin phat ahung cheche le kanu le Kikim jong akilungto lhon dandan chu kanu dia kaga puipeh abang jing e. Hiti chen anu thah in ahin bol genthei jeh a kanun ahet thim jeh a chun kei jong eihaimil hitam kati kom jong aum jin, ka eng ahung suthim ji e. Kikim jong alung among selin, aphat seh a chun amaiya kipana mel apo jing tan. Akum kit a chun college kai jom ding tia kiphatsah ahung hitan. Kikim toh kei jong kaumna langa kahung um lhon le hapta khat jouva chun, he u, in langa heno le hepa ho kangai e, itile iche ding ham tin akiphin jin, alangkhat a kei sanga ka insung mite angai jeh a chun kakipana asang lheh jing e. Kachanga kaum laiya kanu thil joh a ahung phat le hung kha ji lou ham kiti chu mou ahin nei a pat a chun ahung pha jing tai. Akum kit a chun chapa khat kanei lhonin, hiche a pat vang chun Kikim jong in lang bouva aum ji tai. Kei jong college kakai vang a chun ji le cha nei akihi phat a chun in lang kangai jin, hapta seh le kache jingin, BA jong damin kahin chai in, in a kaumin toh thei thei katong tai. Thusim akichai tai. Thusim hi ngainom u le lungset tah in like, share, subscribe in bol cheh peh kit diuvin kahung tao kit in ahi.